Чӑваш Ен кондитерӗсем Люксембургра иртнӗ тупӑшура палӑрнӑ. Кулинари искусствипе ҫыхӑннӑ тӗнче кубокӗ тӑватӑ ҫулта пӗрре иртет. Сумлӑ ӑмӑртӑва апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен чи паллӑ та маттур шеф-поварсем хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче Раҫҫей чысне хӳтӗлеме Мускав, Дагестан тата Чӑваш Ен хастарӗсем тивӗҫнӗ. Шупашкарти «Планета» кондитер фабрики конкурсран бронза медальпе таврӑннӑ. Хальхинче тӗнче кубокне 5 континентри 75 ҫӗршыв хутшӑннӑ. Тупӑшу хӗрӳ иртнӗ. Поварсен ӗҫне тӗрлӗ енлӗ хакланӑ. Чи маттуррисен йышне кӗме ӗмӗтленекенсем тутлӑ апат-ҫимӗҫрен темӗн тӗрлӗ кӳлепе те хатӗрленӗ. Паллах, вӗсене кашни хӑй шухӑшласа кӑларнӑ. Хӑйне евӗр янтӑлакансене пысӑк хак панӑ тӳресем. Вӗсен йышне «Планета» кондитер фабрикин директорӗ Луиза Дроздова та лекнӗ. Пӗтӗм тӗнчери кулинарсемпе кондитерсен ассоциаци йышне кӗнӗ тӳресем унӑн ӗҫне тӗлӗнсе каймалла чаплӑ апат шутне кӗртнӗ. Ахальтен мар. Унӑн ӗҫӗ килти хӑтлӑха, авалтан пыракан йӑла-йӗркене туйса илме май парать. Пахалӑхлӑ апата вӑл технологие ҫирӗп пӑхӑнса, пӗр хумханмасӑр, тутлӑ пултӑр тесен савӑк кӑмӑлпа хатӗрлемеллине асра тытса янтӑланӑ. Пысӑк ҫимӗҫе тӗрӗпе илемлетнӗ, ӑна йӑлтах ҫиме юрать. Ҫав шутра ҫиппипе йӗппине те. Кондитер фабрикишӗн бронза медаль пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунпа лӑпланса ларасшӑн мар вӗсем. Малашне те ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Мӗнех, пурнӑҫ кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.